Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu onora beggúnoré Romzan mubarek. Aijja 18 tarík, 3 mac, 2025. Aijja yó aigílam bói onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde Bangladecór mazé zennúa UN or sekretari sófor óil, híyot giyé dé háilla 17 taríkor mazé Bangladecór uggúa hókumotor zimmadar Touhid Hossain hoóde híyot gólire boithókor mazé kessú añára Ruáingar babote hotá hoiyé, Ruáingaré wabes goríbar babote. Itará ki hoiyé dé yían onorár muúntun cár hará buzá fán gorí hoiyúm. Ar Arkanor mazé, Copru townor mazé 16 tarík, 17 tarík, aijja 18 tarík foijjonto Mog loiyóre, militari loiyóre maramari larái solodde, iínor babote óite. Ar Mongdu townor mazé giyé dé háilla yó héndilla mai bum foriyóre uggúa manúic mora giyé dé, yíanor babote hoiyúm buli acá gorír. Tóile age cúru gorí Bangladecór mazé 14 taríkor mazé zennúa UN or sekretari sófor goijjíl. Etará añára Ruáingalla boóut dhoilla bába sinta goijjé dé héçe lasor mazé giyé dé háilla 17 taríkor mazé Touhid Hossain loiyóre boithókor mazé boiyóre Ruáingalla fáisala goijjé dé hotá onorá fúnile onoráttu yó kúb ocánti lagibó. Tóile Touhid Hossainor muúntu fúañti boiyóre hoiyé dé, tuáñra yala Arkanor mazé zennúa hókumot boógarar Mog terrorist, Mog bagi, e Arkan Army hoódde híba loiyóre tuáñra híbaré tuáñra dabot do, aníyore Bangladecór mazé honókkan zagat boiyóre Ruáinga iínoré wabes goríbolla tuáñra Arkan Army loiyóre dhil goró. Eén hoiyóre tará hotáre céc goijjé. Eén óile yíanor mazé añárattún Ruáinga zatittún hoddúr laf óibo ar hoddúr gunári óibo onorá buzí faribá. Tóile UN or sekretariye hoitó saádde, tuáñra Arkanor zennúa ehón hókumot boógarar, tará boóut town ókkol éilla kobza gorí loiyé dé asé. Toi taráre tuáñra dabot di aníyore Arkan Army loiyóre dhil gorí tuáñra Ruáinga iínoré wabes goríbolla surot goró. Ar Bangladecór furafuri zimma tákibo dé Bormar hókumotoré sif dibolla héen hoiyóre boóut dhoilla bodoilla news ókkolottu lekér ar UN or sekretariye nizor mukké yó endilla hotá hoiyé. Yíanor mazé añára onoráttun laf gunári ki óibo hían zodi ki añáráttu báfito sailé añárar thái hárái felaiyé. Añára Mogoré, añára Ruáinga iín zodi ki Mogoré gosá diyé héen hoilé, añáráre óde óde hawar muúntu kurásso diyé fán óde bigói. Zindigi bór añára cántit noó accílam. Ehóno nái sármiyo notáibolla héndilla surot ókkol óiye. Yíanor mazé añára Ruáingar elómdar báiyain ókkol, añára Ruáingalla bába sinta goródde activist ókkol onorá kúb nozor diya foribó onoráttu yíanor mazé. Añára Ruáingar hálot bicí fissá zaibó dé hían dahá zar. Tóile etarár báfa mozin, etarár huá mozin zodi ki añára báfi saidde óile, etaráttun Arkanor mazé zennúa Mog bagi asé, ibáre sóiyi sóiyi hókumot dor lagedde hían dahá zar. Ó mor Ruáinga zati ókkol, añárar nosíbottún, añárar kualottún Arkan hári zargói. Hári zargói noó muthé, hári giyói héen hoi faribá. Zettót mazé UN or sekretari óddo ar duniyai óddon Arkan Army zennúa Mog terrorist asé, etaráre hókumot hísafe manibolla zu gorér, tarár loiyóre gom óiyore, tarár loiyóre hotábattára hoói, taráre dabot di Bangladecór mazé aní Ruáinga iín gosá dibolla surot gorér héen hoilé, añárar hálot hoddúr fissá giyói dé hían onorá buzí faró. Tóile Dhaktor Yunus sábe hoiyé dé, añára Ruáingaré kessú icára babote hotá, añáráttu lain híba loi za foribó. Añára yala duniyaiye ki hoór, duniyaiye ki goríbo hoódde hotá yíanor uore añára táki nofarír. Añáráre óde óde Mogoré gosá dibolla surot goijjé lasor mazé. Aññí boóut murubbi ókkol loi endilla besana gorí saiyí dé asé. Eddúror mazé tará hoórir añára Ruáingaré wabes gorí dibolla hotá hoórir, añára Ruáingaré haré dibo dé. Yían uggúa aññí boóut dhoilla murubbi ókkol loi besana goijjí dé héçe. Giyói dé ailla 17 tarikor mazé óde óde UN or sekretariye nizor mukké hoói diyé dé, Arkanor mazé ehón zennúa hókumot boógarar, tará 14 wán lóti town kobza gorí loiyé buli hoór, tarár loire dhil gorí, tarár loi hotábattára hoói, tuáñra Ruáingga iín taráre gosá dibolla surot goró. Eén hoiyóre tarár miting fúrai diyé. Yián ekkán añára onorá fura Ruáingga zatilla bicí ekkán ocántir hóbor. Ó mor Ruáingga zati ókkol, aijjó ken saái táikko bazi ókkol, aijjó ken saái táikko, saái táibar thaim nái. Arkan Ruáinggattú hári giyói, aijjó duniyair mazé zedún Ruáingga ókkol asé beggún óde duniyai gorí dibou bisar. Eén hoiyóre acá gorí diyé añára bicí biyakkoli. Añárattú ar saái táibar thaim nái. Yala, zodi ke zodi nizottú dec loito mone hoiyé de óile, nizor decór mazé wabes zaito mone hoiyé de óile, añárattú larái gorón baade ar honó zu nái. Eçé kessú Bangladecór mazé kessú báiyain, añára boóut fúañijja ókkolóttu héndilla fusár gorí saiyí de asé, tuáñra Arkanot no zaiba góne, Arkanor mazé larái kiyá no goró, tuáñra keén de hénge fusár goillé hoó de, Arkanot zai ki goijjúm de? Hétara Bangladecór mazé kemp yíanor mazé bicí cántit eén tháre. Mukór tuáñra Arkanot zaiyum bóli héen hoilé óibo néki? Arkanot zai faijjum de surot añáráttu tuwai saá foribó, añáráttu Arkanolla ham gorá foribó. Toi baade añára Arkanot zai faijjum de. Duniyai bisar gorí nodibó, ya dekó to tuáñra. Ó mor Ruáingga murubbi ókkol, juwan báiyain ókkol, onorá dekó to. Duniyai ki bisar gorí dibó? Añára duniyar uore saái dile ki añára nizor decór mazé zai faijjum náki no faijjum? Onorá ebaror mazé onorá fura Ruáingga zatiye buzí faijjó. Zattú zendilla buzáito mone hoó, héndilla buzáiyo to. UN secretary re buzái laf ki faiyó? Mog loi dhil gorí Mogoré dougói en hoódde. Eddúror mazé hotá furai giyói. Acá gorí de onorá nizor théngor tolor miçi nize dóro goríbolla kucíc goríba buli acá gorí. Onorá e Ruáingga Bangladecór mazé asé de hínor hálotor babote kessú buzí faijjó. Ehón aiyí Arkanor mazé Copru town zenan asé, Copru townor mazé 16 tarík lóti beci hóraf larái solér. Zenan 10 lombor Theram buli hoór, 10 lombor Theramor acface zenin ei fara ókkol asé, inor mazé maramari solér. 10 lombor Theram asé de híyanottún militari ókkole 10cánor uore drone estemal gorér, Mogoré maredde. Beci Mog ókkol moredde asé, héndilla pablik ókkolor luksan ódde beci asé, héen hoiyóre kessú kessú báiyainde hóbor óiye. Tóile eçé Ruáinggar fara tó marer ódde. Yíantu zettót mazé Copru townor mazé ek ek dóri dóri eri diyán tinnán gáñthi ókkol ódde Moge kobza goijjé de héndilla asé. Baade yó tarár átor mazé 73 zon manúic, militari hókumotor manúic ziyañta dóri felaiyé Mog bagi ókkole. Yíanolla buli yíantu dui háfta lóti militarir torfóttun peleng loi ar dhoóñr dhoóñr cip loi loiyóre hátiyar ókkol, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol aníyore tará nal gorí ejjil héndilla hóbor aññí yíantu 2 din age onoráre hoilam. Tará dhoóñr dhoóñr bul loi loiyóre, cip loi loiyóre, héndilla larár saman ókkol aní aníyore nal gorí raikké. Tóile 16 taríkottú lóti maramari cúru óiye. Maramari hoóre gollot óibo, maramari no, maredde militariye Mogoré muthé. Tóile Moge yó maitto buli maramari óiye, hénke faitto de yíanttún tin háfta age beci mara maijjé Moge militarire. Hé thaim híyar mazé diyán gáñthi yó kobza goijjé de asé Copru townottún. Eçé ziyañta 70 zonor uore manúic, militari hókumotor manúic dóri felaiyé Moge. Toi ya híinolla buli zettót mazé yala Copru town hárai felaibo de tará zu dikké, ya militari dóro giyói, militariye zobordos hóraf gorí maramari gorédde híyan dahá zar. Tóile añára Ruáingar cánti nái. Yala ek Copru townot buli, ze honó townot buli, Moge loileyó añárálla duk. Bormattú táileyó añárálla duk. Añáráre wabes goríbar rasta nái. Haré dibo, honikka dibolla nái. Aró Bangladecór hókumotoré hoór noni. Bormar hókumotoré sip diya foribó tuáñrattún, tuáñra dhákor dec hísabe. Mani tuáñra sáñddi Arkanoré loiyóre Mogoré ódde Ruáingaré gosái do, tuáñra hoibá de endilla. Zendilla niki Mog loiyóre Musolman loi zedún tuáñra pablik asó, insán zati asó, koum asó, tuáñra beggín Arkanor mazé cúndor gorí táko, hénko tuáñra nosiyot goró goi Mog, Arkan Armire hénko gorí hotá fura diyé. Ya añárálla cánti nái. No Arkanor mazé Ruáingga Mogor andare zai no faribó, no militari andare zai no faribó. Toi Copru townor hálot ó báiyain endilla. Beci nazuk. Héçe Ruáingga asé de hín, kene Moge ekkeli zagói, kene militari ekkeli zagói, kene Moge marer, kene militari marer. Honó mikká cánti nai Ruáingga. Ze townot zaiba zo. Foranore kura soluk bani, foran sóli no faredde Ruáingga. Zeçé zaiba zo, foran sóli no faredde. Dái giyó no faredde, dái hoçé zaibo ar. Tóile decór baáre bútore zedún ar Ruáingga zati asó, onora fottí ekzone dua goríba. Arkanor bútore zedún ar Ruáingga ókkol asé, iínor zanor hefazotolla. Acá gorí de Copru townor hálotor babote kessú buzí faijjó. Ehón Mongdu townor hotá kessú hoói. Mongdu townor mazé yar age age 2 mac lóti age, yáni Januarir mazé óite, Februarir mazé óite, tará militari kaunsilor agor agor main bum ókkol gañrailde héndilla furi furi óri 30 zonor uore manúic gári óiye, 11 zon manúic moijjé. Mongdu townor mazé muthé. Tóile yíanolla buli tará abbar Mog bagi ókkole manúic ókkol niyalai óri zar farar mazé, farat accíl manúic beggún niyalai kemor mazé nigil goi. Tarattún hátiyar ókkol cek gorí tuli fela forer héen hoiyóre manúic ókkol niyalai felail. Tóile niyalai felai baade tará cek gorí óri fara ókkol saf goijjé, saf gorí ammotto yala wabes kessú kessú manúic zar farar mazé, zar góror mazé taré diyé dé héndilla asé. Yá, ammotto fidin giyó de hailla uggúa main bum fiçi, uggúa gura 11 bosóijja fua mori giyé goi. Tóile endilla endilla mamela ókkol Mongdu townor mazé ói aiyé dé, iínor mazé aññí uggúa gura manúic óiliyo añár bafonor mazé aiyé dé, iín Moge maredde. Iín militari átiyar noó. Etará militari átiyar notulér. Militari yar age átiyar gaijjíl híin Ruáingar górot zaigólla gañritó. Ruáingar niso niso uñjja tottar gór asé dé híinor círir tole galla átiyar gañritó. Main bum ar gañribolla zaga no fade niki militariye? Mor báiyain, iín Ruáinga fúrai félaibar tal. Ruáinga Arkanottú fúrai félaibo. Endilla yala Ruáinga ókkol nizor górot nize zate dhorar, kemor mazé 4000or uore Ruáinga asé. E Zamuinnar kemor mazé. E Ruáinga iínoré yala tuáñra ruza kuruwar mazé zar góror mazé te zaigí faribá héen hoiyé dé wa. Yá híin dhorar de zar góror mazé te keéngorí zaibo? Óde óde mora foribó. Kemor mazé bout zanor sefti asé, ar kemor mazé no tákile tarare racon no de, háibo ki? Beci ocántir mazé Mongdur hálot beci hóraf. Main bum, militari main bum hoi hoi koum fúrai féler. Bútidongor mazé ektal. Bútidongottú manúic beggún niyala di féler. Thiañ 10 lak 10 lak di di niyala foribó. Niyala yó foribó. Hámaka zai yó foribó. Thiañ 10 lak 10 lak diya foribó. Bútidongor hálot óile héndilla. Tuáñra idor bútore saf gorí Bútidongottú niyali zogói. Ende no thiañ 10 lak 10 lak di di. Ende zagi no faribá. Endilla hálot Bútidongor mazé soler. Tóile Mongdur mazé zodi ki héndilla bom fúrai fúrai manúic mari féler dé óile, Bútidongottú bola zore getti nati niyala der dé óile, ar Mongdur gúnto bodor gorí eddur mazé, nam muk hári dum mari eri Bangladecor ekule fara goi maille marok dóille dórok héen hoi, Bútidongor gúnor hálot hondilla óibo? Iín koum hondilla gorí fúraibo de yían nizor koum ódde hoói no fare. Tóile yala duniyai biyasana gorédde ki, ze hái féler, ze mari féler, ze niyala di féler, tarár átor mazé bóle e koum iín abbar wabes gosá der. Zon no zon onorár ittár. Zogói, Mogor andare zai, Moge hóladdi hóladdi háibo. Mogor andare zaibo keéngorí, ar Moge no loibo. Tuáñra Moge ende ítara UN secretary óite ar Bangladecor raza óite ar bout dhoilla hókumot ókkole duniyai óite Arkan Armyre yala hókumot mani óri Ruáingare wabes goittó hoileyó, ei Arkan Armye Ruáinga iín no loibo. Yían guarantee diya. Loibo. Óde óde gulam hísabe estemal goríbolla. Age to yai 18 bosór óile yai ekkán dóla kepta dito. Toitta tákibolla héen gorí 18 bosór óile ekkán yai kepta dito. Ek femilir mazé ekkada ekkada gór habos introduce elan tákito. Héndilla uddún ela yayi kepra uddún no dibo. Óite fare duniyaye hoilé, UN e hoilé, ar UN e hoto híte uano hoi diye, ar zodi ke Ruáingga inore wabes Moge gosé de óile Arkanor mazé duniyar torfóttun ode ode Arkan Armire modot goribo, hánar modot. Ruáingga inor torfóttun tarare modot goribo, yáni tarar hañsé azur goitte hoódde eriba. Mor Ruáingga zati ókkol, beci úñciyar ówa foribo, beci kucíc gora foribo. Zedún añár Ruáinggar elómdar báiyain ókkol, student báiyain ókkol, ar activist goródde báiyain ókkol asó, onora yián man nozor do. Añára Arkanor mazé zailé añárar hók ful loi zai faijjum de. Moge añárar hók añárare di no faribó. Añárare genocide goijjé de Bormar hókumote. Añárattú yián dilor mazé raká foribó. Ze zendilla hoibó hók, ar Bangladecór muhajor kemor mazé añára Ruáinggare racón no di faribó de, racón no hái faribó de, héndilla wacá mori zai faribó de, Bangladecór mazé wacá mori zagói, Arkanor mazé Mogor háiddo bonibolla, añárar maa bóinaindóre Mogore dibolla, ar añárar juan fuain ókkol mari félabolla, Arkanor mazé bilkúl no zaiba. Yián ekkán añár torfóttu onorar hañsé aros. Hás gorí mor Ruáingga zati ókkol, mor murubbi ókkol. Romzan macor mazé hotáre lamba no gorí, eddúror mazé añí hotáre fúrai dir. Añár bidiyó sóiya ar fúnoiya onora beggúnore dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Romzan mubarek.